Cymraes yn gwerthu olew i'r Gwlff, gan Dyma Edwards. Mae yna hen ddywediad am werthwyr medrus. Gallen nhw werthu tywod i'r Arabiaid. Wel, dyna beth mae Elinor Davies-Farn sy'n wreiddiol o Geredigion yn ei wneud. Mae'n gwerthu olew i bobl un o wledydd mwyaf cyfoethog y byd. Ond olew gwahanol iawn yw'r olew y mae Elinor yn ei fasnachu. Olew i wallt cyrliog. Ac y mae menywod gwledydd y Gwlff eisoes ymhlith ei chwsmeriaid gorau. Mwyn ehangu'r busnes yno, mae Elinor yn byw yn Dubai ar hyn o bryd. Ond mae'r Gymraes a dderbyniodd ei haddysg yn Ysgol Pen Llwyn Capel Bangor ac yna yng Ngholeg Llanymddyfri yn teithio nôl a mlaen o Gymru yn aml iawn, gan fod ganddi gwsmeriaid selog yma ar draws y Deyrnas Unedig hefyd. Yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Nhregaron y cesur cyfle i'w chyfarfod, lle roedd hi wrthi'n ddiwyd a brodfrydig yn cynnig cyngor a dangos ei chynnyrch. Siampw, cyflyrydd olew, hufen i'r cwrls, chwistrell gwallt, gel, a rhai ategolion gwallt hefyd. Ond sut yr aeth menyw a oedd yn gwerthu ceir BMW yn Parc Lane yn Llundain a di sefydlu'r busnes? Mae gen i wallt cyrliog iawn, ac ar ôl blynyddoedd o sythu fy ngwallt, fe ddechreuais wneud cynnyrch ar gyfer fy ngwallt fy hun. Doedd dim byd ar y farchnad oedd yn addas i helpu iechyd fy ngwallt, felly dechreuais fynd ar gyrsiau ac ymchwilio. A dyna sut y daeth yr olew gwreiddiol i fod, a hynny yn 2012. Ro'n i'n joio'r creu'r cynnyrch, ei rhoi i ffrindiau a phobl oedd eisiau treial nhw. Roedd Elinor yn mwynhau'r fenter i'r fath raddau. Ym mis Mawrth 2019, penderfynodd roi'r gorau i'w gwaith mwyn canolbwyntio ar ddatblygu ei chynnyrch gwallt. Roedd pawb yn meddwl bod hi'n wallgo. Mynd o swydd oedd yn rhoi car i fi a thalu arian da i greu cynnyrch gwallt. Ond o'n eisiau wneud rhywbeth oedd yn wneud fi'n hapus eglurodd. A hefyd, helpu roi hyder i fenywod eraill fel fi i wisgo ei gwallt cyrliog naturiol gyda hyder. Ro'n i eisiau i bobl fel fi hoffi sut o'n nhw'n edrych heb fod yn gaeth i sythu ei gwallt byth a hefyd. Ro'n i eisiau i ail ddiffinio beth yw bod yn brydferth. Ar ford y gegin yn llythrennol y cychwynodd y busnes gan wneud popeth ei hun. Yn ogystal â chreu'r cynnyrch, hi hefyd oedd yn dyluno'r pecynnau. Fi wnaeth y logo fy hunan. Torres i'r gair olew allan o gardfwrdd a'i beintio. Wedyn, defnyddiais ddeunydd oedd gen i yn y tŷ, yn glistogau a blancedi, a'i gosod y tu ôl i'r enw. Tynnu'r llun a chreu'r logo sy'n dal i gael ei ddefnyddio heddiw. Mae'r holl gynnwys yn hollol naturiol ac wedi cael ei brofi ar fy ngwallt i yn gyntaf. Ychydig bach o'r cynnyrch sydd ei angen i sicrhau effaith, ac mae dros 92% allan o'r 564 sy'n defnyddio olew yn cytuno â hyn. Roedd yna gymhelliad hefyd i sicrhau fod y Gymraeg yn rhan weledol o'r busnes. Dywed Elinor ei bod yn awyddus iawn i sicrhau fod mwy o bobl yn gwybod am yr iaith Gymraeg a Chymru. Dyma'r rheswm am ei dewis o'r enw olew ar ei chwmni. Erbyn hyn, dywed ei bod yn gwybod i nifer deithio i Gymru yn sgil clywed am y wlad drwy ei chynnyrch. Ar hyn o bryd, mae Elinor yn gweithio ar gynnyrch newydd a'i bwriad dros y flwyddyn nesaf yw mynychu digwyddiadau i fychnata'r cwmni
ac i gwrdd â phobl i ddangos beth mae olew yn medru ei wneud i'w gwallt. O ofyn iddi am ei chynghorion gorau, dyma ar anodd. I ddechrau, gwisgwch eich cwrls gyda balchder. Mae pob gwallt cwrl efo ffris. Mae hynny'n rhan o gael gwallt cwrl. Cofleidiwch e. Hefyd, mae llawer o ffris yn dod o gael gwallt sych, felly mae eisiau rhoi mwy o gynnyrch, conditioning, moisturising yn y gwallt pan mae'n wlyb i helpu efo hynny, ychwanegodd. Mae Elinor yn barod iawn ei chyngor ac yn gwahodd unrhyw un i gysylltu â hi drwy'r e-bost elinor@olew.co.uk. I weld cynnyrch Elinor, ewch i www.olew.cymru.